E ciao ensemen, temp per tia emissiun. Oz pentschatain sen tranter oter cun ina terra chi sa chatta lunsch davent dalla Svizra, igl Iran. Là è dumengia passada mort il president iranes Ebrahim Raisi. Igl è sto in accident. Il helicopter nov chi Raisi era aint ensemen cun set oters è crudò. Perche precis ho ins betg anc dit toccator. Las reacziuns dil pievel sen la mort dil president digl Iran èn però stadas fitg differentas. Ils ins èn trests ed oters èn livgias. Perquai be tots eran d'accord cun sia moda e maniera da riger il país. L'Iran è in schinumno regime, vul dir ina terra cun fitg deiras e stranchas leschas. No chi la regenza decida tot e la populaziun ha bunamaing nins drets e sto simplamaing far per comod. Il num ufficial digl Iran ei la Republica Islamica Iran. Quei num muossa gia che la religiun digl islam gioga ina gronda rolla ella tiara el vest dall'Asia. La tiara cun 88 milliuns habitonts ed habitontas vegn regida dal manader religius cul titel Ayatollah, Ayatollah Ali Khamenei. Er sche dat in parlament ed in president, ha igl um dad 81 onns la pli gronda pussonza ella tiara. E sa reger sia veta duronta. Las reglas e leschas religiusas ein fetg impurtontas. Quellas vegnan decididas d'in cussegl religius da 12 spirituals. Ed ina polizia speciala controllescha lu era che quellas reglas religiusas vegnan tenidas en. Spel sistem politic datti pia in sistem religius che camonda tut, sco per exempel è il dretg dallas dunnas. Las dunnas han pli pauc dretg ch'ils umens. Aschia deciden las reglas sco las dunnas ston sevestir. Davent dalla vegliadetgna da nov onns astgan las dunnas buc ord casa senza il fazzalet da tgau, il hijab. Senza la lubientscha dals umens astgan ellas buc viagiar e buc luvrar. Insomma, dat ei buc egualitad egl Iran, buc denter um e dunna ed era buc denter religiuns e minoritads. Ascheia sei igl onn 2022 schabiau che la giuvna studenta Gina Marsha Amini ei vegnida arrestada dalla polizia religiusa perquei ch'ella hagi buc purtau endretg siu fazzalet da tgau. Entgins dis pli tard sei ella morta en spital. Supponiu vegn perquei che la polizia hagi maltractau ella. La consequenza è stada ina gronda unda da solidaritad e demonstraziuns dalla giuventetgna ell'entira tiara. Il stadi ha lu reagau fetg brutal cun fridas ed arrestau ina massa persunas, quei è senza motiv. Els protests ha lu dau en autras tiaras, sco per exempel en Frontscha. Ina part dil pievel e surtut la giuventetgna giavischa dapli libertads e da saver viver senza tema. Ter nus s'insainta adegna puspè scu che la regenza tracta il pievel. Ma igl Iran è anc bler dapli. La terra è schizunt per part sumigliainta alla Svizra. E propa. E quai er sch'ella sa chatta lunsch davent da nus. Per exaimpel han els er muntognas otas cun ina massa nev. Egl Iran ei ina tiara fetg gronda. La surfatscha digl Iran ei circa 40 gadas aschi gronda sco la Svizra. La tiara cunfinescha cun siat tiaras vischinas ed ils Iranes e las Iranesas han duas pusseivladads dad ir per la mar. Ella mar Caspica el nord ni el Golf dalla Persia el sid. E sco era tier nus en Svizra ha l'Iran fetg biars ed aults cuolms, nua ch'ins sa ir a viandar ni cun skis. Denton auter che en Svizra ha l'Iran pli pauc lags ed uauls ed enstagl ina massa desierts cun temperaturas fetg cauldas. Sut tiara leu dat ina massa gas ed ieli. Iran ei pia ina tiara ch'ei reha da resursas naturalas ed exportescha er quellas. Egl Iran era el temps antic ina fetg impurtonta tiara cul num Persia, ina tiara cun pussonza mundiala ed ina cultura fetg custeivla. E ozendi vezins quella cultura persa aunc el mintgadi, ella maya, ell'architectura, egl art ed ella litteratura. Forsa has ti era schon viu da quels teppis. Teppis pers che derivan tradiziunalmein dagl Iran. E da quel cheu deriva dagl Iran. Exact, il giat pers. La populaziun digl Iran viva en marcaus gronds, sco per exempel el marcau principal Teheran. Denton è oz la tiara nua ch'el audi empau pli paupra e viva pel pli dal puresser. La scola ei semeglionta a quella tier nus. Davent da sis entochen 15 onns va els affons a scola, suenter en scolas autas ni en universitads. Al stadi ei la educaziun e scolaziun fetg impurtonta. La gronda part dallas persunas che studegian allas universitads ein dunnas. La scolaziun dat ad ellas la speronza da saver viver ina veta libra ed independenta. Ossa tornains a co ter nox en Svizra. E ter en pled chi tunga igl emprem forsa en zichelin curios. Inclusiun. Sas ti che vuol dir? Gnanc schi simpel. In tip. Io da far cun drets da nox tots e totas. Cun oters pleds betg excluder, betg serrar or, mabain includer. Vot dir cumpiglier, vurdar chi tots e totas vegien las medemas schanzas. Inclusiun. Cun quei manegi'ins che tut ils carstgauns astgan esser dalla partida a negin vegn serraus ora. Per exempel en scola. Inclusiun en scola munta che affons cun in impediment, seigi quei corporal mo er spirtal, ad affons senza in impediment san emprender ad esser ensemen en scola. Per che quei funcziuni, drovi mintgaton persunas che gidan supplementarmein sper las scolastas ed ils scolasts ils affons cun in impediment. Vinavon sto la scola esser adattada. Ei sto esser pusseivel da puder en scola ad en stanzas cun suppias da roda. Per gliez drovi rampas ni ascensurs. Vinavon drovi en stanzas forza microfons e tecnica speciala per ils basegns dals affons. Er el temps liber eis impurtont d'haver purschidas per affons cun impediments, seigi el sport sco er tier hobis culturals. Inclusiun datti er egl internet. Vul dir agid per carstgauns cun impediment, per exempel dalla vesida ni dalla udida, cun apparaturas che legian avon texts screts ni che scrivan texts legi. Inclusiun en scola, el temps liber ni er egl internet. Sche carstgauns cun in impediment ni senza san esser dapertut ensemen dalla partida, lu ei quei inclusiun. E dumengia passada vainsa visito Lucas Quinter. El sunga percussiun e quei i pi gugent ter la Societad da musica a Mustér. Igl ei la damaun da Tschuncheismas. La musica ha da sunar suenter messa. Quei fa buc vegnir nervus al Lucas. La camera ei magari schon special. Pels geniturs eisi fetg bi da veser che Lucas ei part dalla communitad dal vitg. Ina musica, quei fa Lucas adina persuls. Hey! Oz meinsa? Hallo. Also, mir bein. Super. Olinda Hosang ei quella che ha dau il stausch e fatg pusseivel che Lucas ei dapi onns in dad els. Egl um vi dalla percussiun. Tut va sco ei va adina. In normal exercezi avon la producziun. Igl è il pli gevi dalla musica che colligia. El sefida da mei, jeu dun ordavon ed el ei schi disaus cun mei, nus fagein quei schon in pèr onns ensemen. Ed el sefida cumpleinamein, dat cun mei ensemen, nus fagein ensemen tut ensemen. Ma ussa es ei plaunet da sedischlocar. Aunc la pauca sto si e davon baselgia. Quei che ei oz ina absoluta normalitad ha denton era druvau temps, e quei per l'entira musica. I è bi che ti es cheu e ti enriheschas nossa musica. Tgei? Ti vas è bugen, Lucas. Ne, bien. A ti ei è bun aschi tun in ein tun da sper, senza bia qua. Oh, jeu fetsch massa sbagls. Ad el astga far sbagls. Also nus fagein tot sbagls, tot ils musicants fan sbagls. Sche quei è buc lubiu, quei s'auda vitier. E quei ei lubiu. I funcziunescha, e lu aunc co. E quei vala del rest è per la producziun da quei di. Tanto nox per oz, gol della fin d'emda e sem bain de lunga. Ciao ciao!